Pulau kenal la ilaha illallah serius niku zaman umur 26 tahun. Zaman mempelajari dari segi literatur, materi yang dari ilmu kalam. Terutama karanganipun Imam Sanusi. Imam Sanusi itu ulama yang dianggap yang terbaik dalam disiplin ilmu napa? Kalam. Sampai wonten toreko napa Sanusi. Ya. Beliau memang spesialis dalam menjelaskan makna la ilaha illallah. Terus saniki niku juga wayai mati, juga wayai bijak, wayai tua. Kalau niku lagi sering untuk sanad ijazah mulai lalu waktu fakat, napa? Ya diwaca akeh-akeh ya pisan ae. Mari kesel nomor apa? Ngeten nggih, makna la ilaha illallah nggih. Makna yang paling populer itu ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud illallah kecuali Allah. Cuma makna populer ini yang paling banyak mengandung napa? Kesalahan. Ya untungnya itu tadi karena yang melafatkan juga tidak paham sehingga dimaafkan. Sebenarnya tingkat kesalahannya paling tinggi. Karena nanti melahirkan mafhum la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah kemujud illallah. Berarti liyane ana cuma ora wajib disembah. Jadi tingkat kesalahannya paling tinggi. Tapi tedire paling populer. Jadi Jawa pancen bolak-balik kesalahannya paling tinggi, tapi paling napa? Populer. Ya kaya wong tentang pengajian kaya kula ora dipolo. Padahal bacaan lela libasan bengi wae nggo tenang. Tapi ning dite pengajian nganti jam 1. Yo ngrameni. Mbok tentang ora iso populer. Jadi kadang salah luwih apa? Populer. Nggih kaya kula terus blesek. Untung ngramati ana sing ngaji ora guys tutup menan. Agen kula bedino pengajian ning masjid ning dite. Rata-rata kiai ini mbok nate ngaji kula, pengakoni kula ngalim nggih sowan kula. Kalau wani pidato mriki kula yakin gedina nang arah rawuh. Sangkemu karuan ngomong no. Kalau baleni balik. Tidak ada Tuhan yang wajib disembah wujud illallah. Itu tingkat kesalahannya paling tinggi karena artinya melahirkan mafhum berarti ada Tuhan cuma ada wajib disembah. Itu makna yang paling populer tapi tingkat kesalahannya. Dan karena yang melafatkan juga tidak tahu kalau itu salah. Juga tidak punya mafhum yang demikian. Jadi ini supaya anut, maka tidak jadi salah. Paham ya? Tidak jadi salah karena tidak tahu, tapi tetap salah. Paham ya? Kan tidak, berarti kesannya kan ada Tuhan di luar Allah, cuma tidak harus disembah. Lah makna yang dianut oleh ahli hakikat itu la ilaha ora ana wujud iku maujud illallah kecuali Allah. Jadi di alam raya ini tidak ada wujud yang serius, wujud yang dengan makna hakiki, kecuali Allah itu sendiri. Jadi di alam raya ini tidak ada wujud yang dengan makna hakiki, kecuali Allah itu sendiri. Karena misalnya, ini merenung secara lucu, secara santai mawon. Misalnya sampai delok, bumi itu wujud, nyatanya saya berpijak di bumi. Lalu alasan dia wujud itu karena apa? Wujud itu artinya ada. Ada itu maknanya itu tidak bisa ditiadakan. Kalau bisa ditiadakan namanya itu imkanul adam. Jadi dalam teori ilmu kalam itu setiap wujud itu baina tarafayil wujud wa baina tarafayil adam. Setiap wujud yang di luar Allah itu tetap punya dua sisi. Sisinya dia sekarang itu wujud dengan arti ada, tapi dia tetap menyisakan sisi imkanul adam, bisa dilenyapkan. Kenapa? Bisa apa? Dilenyapkan. Al-Adam yang sekarang asal tidak Adam yang muhal, misalnya tidak mutanafian, mutadoden dan mutamasilen itu. Soalnya ngaji ilmu kalam riyen nggih sing senam otak dulu. Biar tidak ada kesan kalau orang hakikat itu karena bodoh secara ilmu kalam nggih. Ilmu dialektik, ilmu mantek. Kalau baleni malih. Seperti bumi ini kan sekarang wujud. Tapi wujudnya bumi tidak berarti apa-apa karena dengan potensi bisa dilenyapkan, okay? Bisa apa? Berarti wujudnya dia tidak punya eksistensi hakikat karena bisa apa? Dilenyapkan. Nah, sekarang sesuatu yang sedang tidak ada, ya, yang sekarang sedang tidak ada, misalnya surga atau neraka, menurut pendapat yang mengatakan belum ada misalnya, juga tidak bisa dikatakan tidak ada secara hakikat karena setiap saat bisa diwujudkan. Misalnya anak kita, cucu kita sekarang tidak ada. Tapi di mata Allah ini sudah ada. Karena bagi Allah tahu waktunya mau diadakan. Berarti Al-Adam yang sekarang sedang tidak ada. Ya tidak dengan status Adam yang hakiki. Karena bisa diwujudkan
Yang wujud sekarang ada juga tidak dengan status wujud yang hakiki karena bisa dilenyap. Lah yang tidak menerima itu semua hanya Allah. Makanya Allah disebut wajibul wujud. Yang wujudnya pasti ada terus. Mulanya Allah itu yang pertama dikenalkan oleh para nabi, para wali nyifati Allah zat sing wajibul wujud. Yang wujudnya itu berstatus harus. Paham ya? Jadi bumi alam raya ini bisa dibayangkan tanpa bumi. Buktinya di Mars ada, di planet yang lain ada. Alam raya juga bisa dibayangkan tanpa tanam-tanaman. Malaikat juga gak butuh tanaman. Global ini malah ini teori ilmu kalam pakai otak dan itu dikarang oleh Imam Sanusi di Ummul Barohim. Wujud yang sekarang kayak bumi, kayak langit, kayak gunung, kayak kita semua. Sekarang memang wujud. Digamane Mustafa itu tak pisau ya lara atine, tak jiwit ya lara, dibacok ya mati. Tapi wujud ini kan bisa dilenyapkan. Sehingga wujudnya dia tidak berstatus wajibil wujud. Al-Adam yang sekarang itu juga tidak berstatus wajibul Adam. Karena setiap saat bisa diwujudkan. Kayak anak cucu kita. Sekarang tidak ada, tapi setiap saat bisa diwujudkan. Nah, karena wujud kayak bumi itu tidak punya eksistensi mempertahankan kewujudannya. Karena setiap saat bisa dilenyapkan. Toh yang nanti bisa menyelamatkan juga hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Adam sekarang juga bisa diwujudkan. Toh Al-Adam sendiri tidak bisa wujud dengan dirinya sendiri. Cucu kita tidak bisa mewujudkan dirinya sendiri. Hal yang sekarang belum ada juga tidak bisa mewujudkan dirinya sendiri. Toh itu kalaupun nanti bisa wujud juga karena biijadillahi ta'ala. Karena peran Allah. Lah nek ngono sing wujud saiki ya ora penting, sing Adam ya ora penting. Sing penting Allah tok. Nah, akhirnya dimaknani la ilaha ora ana wujud hakikat iku wujud illallah kecuali Allah. Itu sing diarani ilmu hakikat. Cuma ilmu hakikat begini ini mesti bener nih. Wes mesti bener. Kowe mesti mlebu swarga nganggo sangu iki. Artinya ben neraka ora pantes. Wong sing ilmune pun ngeten iku ora pantes bener. Mergo ora neraka, nerakane ra sida wujud. Paham? Tapi ora iso mlebu rene dhewe ora wujud. Ya, akhire wong sing makome ngene iki kira mau pangeran tok. Dadi nek ana wong ngaku wali kok ora swarga neraka iku wali swasta gitu. Wis tereliminasi cara Piala Dunia ku selengser. Dadi yo cara wali ketemu antar wali latihan itu jadi nama deh. Dari cara sing pun level-level niku pun anak buah niku pun niku wali latihan paham. Itu enggak bener gitu paham. Kalau dia tidak, ya karena sama-sama tadi wujudnya surga juga bisa dilenyapkan. Wujudnya neraka bisa dilenyapkan. Kalau sampean tanya, tapi surga kan katanya abadi Gus. Lah sing abadi ana sapa? Apa karena unsur surga itu sendiri ndak toh? Yang mengabadikan juga Allah. Lan kula sering ditakoki, Gus, swarga jare abadi. Kok ana ayat ning gone Quran khalidina fiha madamatis samawati wal ardu ila ma sa'a rabbuk. Neraka ge khalidina fiha ge ila ma sa'a rabbuk. Keabadian surga itu masih ada istisna, ada pengecualian kecuali kalau Tuhan berkehendak lain. Berarti kan orang masuk surga ada potensi dinerakakan lagi, orang yang di neraka berpotensi disurgakan. Jawab gue, iya. Aku lan bus warga kapan-kapan kepen dilebokno neraka. Ben pengalaman. Aku nang bus neraka ya kapan-kapan ben bus warga ben ora rasa. Lho niku kula takok tenanan. Lha aku jawab ya tenanan. Wong karuan ilama sa'arab kecuali pangeran ngersakno. Lha nek sing duwe ngersakno piye keben to kowe kok ngatur-ngatur lho. Wong sing duwe swarga neraka pangeran ngersakno. Tapi jare pangeran swarga wis selawase. Lah sing ngomong pangeran ngandel, lah sing ngomong kowe ora ngandel. Intinya kuncinya di Tuhan. Inti ayat itu adalah kuncinya di Tuhan. Makanya ketika ada seorang mahasiswa tanya saya, Gus ini ada buku yang menulis menakar keabadian surga dan neraka. Karena surga neraka itu adalah materi, pasti bisa rusak. Kenapa surga bisa abadi? Ya saya jawab surga itu tidak abadi, neraka juga tidak abadi. Yang abadi adalah iradatullah. Bahwa Allah menghendaki surga itu abadi. Jadi keabadian surga itu dikawal oleh iradatullah supaya surga abadi. Nah surga itu tidak pernah abadi. Aku raca cilik. Sekarang budu kandhani mulai didik swarga neraka mbek abadi. Wong sing ora tauhid itu ainul yakin nek surga neraka tidak. Yang abadi adalah iradatullah, masyiatullah. Lah kebetulan masyiatullah titahnya Allah tentang surga divonis abadi. Jadi yang abadi itu iradatullah. Kalau surga itu materi bisa rusak. Nah enggak dong, cerita wong selingkuh ning swarga ya rusak.
Nggih jarene kiai iki ra cerita, ning swarga iku widodari perawan terus. Jadi kan badhe kumpuli ruhen jebrol perawan meneh. Perawan. Lho iso jebrol ora rusak. Nggih mboten. Iso jebrol berarti rusak dibaleni no meneh. Iso jebrol dirusak. Lah wong cerita perselingkuhane wae nunjukno ana rusak. Wong rugen ning kono jare mangan apel. Apele kena dikunyah berarti iso rusak. Wane ana wali sing ning swarga mau tengok-tengok. Golek kancane ra ketemu. Misale kaya kula misale ning swarga, kowe rugen agak ketemu. Jadi takok wali ning. Lah rugen ning ndi? Sono sing jawab, niku Gus teng ngisor mangan. Iya wong dhisik ning swarga pengen mangan enak. Jadi pangeran nuruti ning swargane mau urusan sing sitok waline takok. Lah jenengan gak dar. Ora mulai dhisik aku pengen awur pangeran, dadi aku ora tertarik, ora roh. Jadi mulane ana swarga sing kelas ma'rifatullah bukra tau wasila. Itu sing wa ila rabbiha napa nazira. Lah anak sing kaya rugen barang swargane fi talqim mandud wa dilim mandud wa ma'im mandud. Ning bangsa pornografi, porno aktif. Pancen Quran bakal swarga pancen pornografi tenan. Wong inna ansa'na guna insa'a faja'alna guna napa? Abkara uruban asrubara. Dia sing mesem-mesem nak maknani sing mentek-mentek. Olane wong e angger makome cek syariat mesti mesem. Mulane pornografi dilarang teman-teman ora iso. Kan kadang bener Gus Quran sendiri pornografi. Makanya kadang nak bakas warga ngeri. Napa? Faja'alna guna abkara uruban napa? Sebuah kono. Lah wong do seneng, kok do trauma mbek bojo ning donya sing elek. Trauma bojo elek tapi tidak fantasi terus berlebih. Lah bojone elek mau dirasati, masuk ke elek deh. Sampe nek ning swarga dadi paling ayu. Lah cuma pas kowe paling ayu tak anggap bidadari, kok bojoku dhisik ra ngene. Dadi pas dadi paling ayu, sing lanang gak matur nuwun. Mergo dianggap wong liya bojoku dhisik ra ngene. Mulane dari bojoku nek ono wedok tetep nggo kalah-kalah ya dadi pas dadi paling ayu, sing lanang ra kenal. Itu udah istri saya yang dulu jaga makhluk baru. Mergo dhisik elek kok saiki napa? Jadi walhasil tetap matur nuwun. Mohon kula terang. Lah orang yang tertanam la ilaha illallah secara hakikat itu disebut ilmu hakikat. Tidak ada wujud yang hakikat kecuali Allah itu sendiri. Yaitu kula balen malih. Yang dikatakan status wujud itu kan eksistensi wujud. Sementara eksistensi wujud pada selain Allah adalah imkanul adam, bisa dilenyapkan. Yang sekarang adam bisa diwujudkan. Itu yang disebut setiap barang mungkin di alam raya ini baina tarafayil wujud wa baina tarafayil adam. Ning ilmu kalam terangno setiap wujud yang ada itu tetap potensi ada terus atau ditiadakan. Yang sedang enggak ada juga bisa ada terus atau nanti suatu saat ada. Misalnya cucu kita sekarang enggak ada. Potensinya ada terus, misalnya terus mati saat keluarga kan berarti tidak punya keturunan. Atau terus kawan kawin, sebenarnya walang pirang-pirang anaknya, gak ganggu-ganggu terus nopo pirang. Berarti yang sekarang Adam bisa Adam terus, misalnya anak turun kita, kalau kita mati keluarga, berarti nggak Adam terus, karena tidak punya keturunan. Tapi bisa wujud, anak terus kawan kawin terus dua anak dia tutu. Nah, berarti eksistensi wujud itu bisa dilenyapkan. Eksistensi Adam juga bisa dilenyapkan. Ketika menjadi wujud kan status Adamnya apa? Hilang. Nah dengan status yang tidak permanen ini, kemudian ya tidak perlu kamu katakan wujud hakikat. Sampah kabeh. Ora ana gunane. Ini mesti benar. Ilmu ini pasti benar dan kita pasti masuk surga lewat ilmu ini. Asal ya begini saja, enggak luas, enggak kurang. Nah, kemudian mafhum dari ini bisa ekstrim. Terus jadi wahdatil wujud. Akhirnya Siti Jenar memahum nak ngono ora perlu salat. Kali Joko tinyel. Wali Songo iku goblok-goblok. Lah opo salat kae? Mergo kowe nak salat ning monggo bekti kan bathom. Lah bathom sampeyan ilang. Sing kudu sisi opo? Mulane dari Siti Jenar, Wali Songo mewajibkan orang salat itu bodoh. Karena badan ini seonggokan daging nanti dilenyapkan oleh Tuhan. Diganti oleh badan yang baru. Kok seksine saono? Mergo sampeyan diilang. Mulane ora usah salat kok kelangan apa?
Wah, berhubung aliran ku cocok rasuat penggemar akeh, terutama wong Jogja. Terutama wong Jogja ini. Jadi aliran Kali Jogo Siti Jenar paling akeh ning pedalaman putih Jogja. Ora usah munafik sam. Paham? Karena itu mau ketika perdebatan Siti Jenar memang gitu. Kalau wujud hakikat itu Allah itu ya sudah. Kita tidak cukup punya seksi misalnya bathuk kita sujud terus jadi seksi dengan Mbak Rian sujud. Sebenarnya bathuk kita ini hilang. Daging kita juga nopo. Berarti sebenarnya rano seksi ini. Wah, akhirnya cara pandang terhadap bahwa wujud kita ini wujud yang adam, wujud yang tidak ada, ekstrim. Sehingga wujud kita yang sekarang ya ora perlu sholat. Lah tapi Siti Jenar yang lupa, makanya itu kalau nanti cerita, ketika debat sampai Kali Jogo itu menang. Cuma ketika debat sama Sunan Kudus, menjadi tidak adil kan gini. Kalau wujud hakikat ini tidak penting, sehingga tidak penting sholat juga, karena nanti itu tidak ada artinya. Harusnya juga tidak penting rabi, tidak penting mangan, karena yang barang rono kok doyan sego. Yang barang rono kok golek wedoan. Paham ya? Ya pokoknya ngono dari Siti Jenar. Harusnya kalau sama-sama tidak wujud, tidak butuh sholat, ya juga butuh mangan. Jadi sama-sama kita adam, kita tidak ada itu artinya tidak peran. Wong nggak peran dalam hal nggak sholat, kok tetap berperan golek wedoan, golek panganan, proposal, golek catatan, berarti itu wujud sing piye? Jare ra ono kok roh proposal. Jare ra ono kok roh ngentit duit. Makanya yang menjadi pertanyaan orang hakikat yang pakai mafhum. Misalnya Allah itu ya alamus sirra wa akhfa. Mbok tuti piye kaya apa Allah tetep pirsa. Mestine Siti Jenar rasa kelambenan, ndekne kelambenan ya Allah tetep pirsa. Toh nyatanya orang-orang wahdatil wujud tidak punya nyali, nggak pakai baju. Toh dia yakin pakai baju Allah tetap. Yaitu isin barang sebenarnya. Intinya kan. Lah nak dua isin berarti nganggap orang lain wujud yang memandang dia. Dia juga merasa wujud dipandang orang lain. Nak ngono ilmu hakikat Siti Jenar wis ilmu hakikat sing mafhum. Makanya saya tadi dari segi makna lain begini sudah benar, seperti saya tadi sudah benar. Tapi kalau sudah level mafhum orang bisa subjektif. Paham ya? Sudah pada level apa? Mafhum tadi. Terus jika wujud kita tidak penting, kenapa kita sholat? Paham ya? Itu mafhum sudah apa? Mafhum. Lah mafhum itu, pemahaman itu bisa subjektif. Meskipun orang syariat juga kebablasan, oleh percaya wujud ya kebablasan. Oleh kepen buswarga diruangi maca la ilaha ping 1000, tahajud ping pira. Ya nanti kebablasan, nanti pangeran tidak dagangan. Tidak napa? Dagangan. Seakan-akan kalau ngamalnya dia banyak terus masuk surga lewat ngamal. Nanti pangeran tahu kecewa ambek wong syariat. Ana wong syariat mlebu swarga. Ketemu pangeran ini cerita teng kitab itu. Wis pros bae kok mlebu swarga. Dia ngertos Gus, kena apa? Kula niku sak urip-urip kula ngamal terus, mboten nate maksiat, mboten nate selingkuh, mboten nate zina, mboten nate maksiat. Sak urip-urip kula taat. Pirang tahun nggih ngamal, 80 tahun, yo mlebu swarga. 80 tahun, wong ngamal mu 80 tahun. Meriang deh. Wong ngamal 80 tahun lho di swarga selawase. Selawase lawas ya urip sampe. Oh, sesat pisan. Makanya wong syariat itu kudu ngaji mbek kula, ben dibeneri. Umpama swarga iku krana ngamal, maksimale wong ngamal 80 tahun. Nek umure 100 tahun ya 100. Iku ngalami bayi 8 tahun, ngalami puber nganti 20 tahun. Ayo, latihan mergawe bingung 10 tahun. Paling jenengku bar 20 tahun lho lagi mulai angap-angop. Turu wiridan lagi sadar rek nape. Wong kula sing kiai wis sadar lagi mereka kan. Ya, kene swarga dari pengiran 80 tahun sesuai ngamal. Jarene Gusti swarga selawase. Iya so selawase nek mlebu swarga krana aku krana rahmatku. Mergo nek rahmatku selawase. Biyen awaten kula mlebu swarga rahmate pengiran. Wis tak saiki krana keyakinan ngono tetep mlebu neraka sik. Dadani ngumbah keyakinan sing salah. Jadi kita nanti cerita wonten kitab. Dan kita harus yakin bahwa cerita itu benar. Logikanya karena sudah benar. Logikanya memang begitu. Lalu itu juga geman yakin Bu Swarga krana ngamal. Ngamal pas-pasan ya hukum modal
Kalaupun ngamal kita maksimal, batas umurnya terbatas. Ya, kan bus warga tapi 80 tahun. Dari swarga selawase, Gus. Iya, selawase atas nama rahmatku. Mergo rahmatku nah ngoten nggih krono rahmate jenengan Gus. Iya, tapi kowe kadung salah. Lah iku walian mbek cerita wong sing ainul yakin husnudzon mbek pangeran. Dene ku sak urip-uripe mbok wedhik. Wis ditektir wedhik. Cuma dekne carane wedhik saking yakine pangeran kita ora ngitung aku dadi kawulane. Dadi kita kira iku rada meleset. Dekne pikirane malaikat ora menarik, nyotak nyatet aku ora menarik. Tenglasem wonten kiai cek keluarga kula kiai gedhe riyen muktamar teng kene Situ Bondo itu terlambat. Kowe ora sing sebab awani terlambat. Aku de super wonge udah secili, nak nyukur banter. Jadi terlambatlah tetep tok. Bareng supire kula takoki, jenengan nak nyukur kok banter. Ala Gus, kula nu makhluk luwihan ra ngarah mati. Wonge wae itu. Jadi dene nganggep malaikat mati ora kenal dhewe. Ya ana wong iki. Ala Gus, kula ini makhluk luwihan. Ora ngarah mati. Mergo jare gak luwih tak kesat. Lah apa seneng mek Allah sing lucu-lucu iki. Lucu asli ora gawe-gawe. Menarik cara Allah napa? Jadi Allah gawe seni iku lucu. Allah iku keyakinane ngoten. Walhasil dekne dilebokno ketemu pangeran. Nyongkomu piye mek aku jare pangeran? Nyongko kula. Jenengan ra ngarani kula. Rugi Gusti Yesus. Kula nu sinten. Lho ki salah mate pantes ben neraka. Kula mboten nate terbesit ben neraka. Wong wis pokoke pikiran kula ketemu jenengan wae apian terus pokoke ora terbesit dong jenengan ngaji kula ora terbesit. Kula nu wong luyan. Wong fuduli maknane apa? Nah, akhirnya tenan kowe keyakinan ngono bagus wis suwarga. Sampai cara ulama hakikat husnudzon itu adalah satu pintu menuju napa surga. Ainul yakin husnul yakin. Lan kalau termasuk kiai paling pede. Oh, pol pede. Wong liya tak ajari pede kalau dhewe ora pede. Kalau orang Arab mati nangis ngenes mboten ngarep. Kalau anut ulama-ulama dhisik nek mati sumeneng ketemu pangeran. Dari Sofyan bin Uyainah ditakoki, aku ora seneng nak hisab ning wong tuaku. Wong tuaku kadang cek ngamukan. Jadi, saya ndak seneng kalau yang menghisab saya bapak saya. Bapakku cek dhe curang. Ijek duwe kadang muring-muring. Aku seneng hisab kok ning pangeran. Itu ulama dulu saking senenge pangeran itu ketika diceritani hisab ben pangeran hisab terus seneng. Terus muni Allahu Akbar subhanallah seneng Gusti nak sing hisab jenengan. Mergo jenengan Rahman Rahim. Malah susah lah hisab wong tua. Wong tua kadang cek umat ngamuke bareng. Tapi di zaman akhir, husnudzon kayak gitu tuh susahnya bukan main. Orang tuh lebih grogi menghadapi Tuhan, lebih nyaman menghadapi orang sekelilingnya. Padahal rahmannya manusia itu apa? Paling bener kalau Mustafa seneng aku, paling ya taklim, paling ya paling sih. Lha paling iso apa? Paling ngekeki duwe ya receh. Paling ngekeki umpama akeh mau piro. Manusia itu kan gak penting. Tapi kenapa kita ini kayak lebih nyaman ketika ketemu orang ketimbang nanti ketemu Allah. Padahal dari awal kita diperkenalkan sifat Allah yang sering diperkenalkan adalah Ar-Rahmanir. Ya memang ada sifat sajidul iqab, tapi hanya berapa kali dikenalkan Tuhan. Makanya Allah lewat hadis qudsi ngendikan ning Kanjeng Nabi, "Mat kandhani umatem, tak tulis ning arasku inna rahmati sabaqat ghadabi." Sebagian riwayat inna rahmati ghalabat ghadabi. Selawase rahmatku iso ngalahno murkaku. Paham ya tadi. Tapi kita ini kayak orang-orang yang pecundang. Jadi seakan-akan Allah lebih dekat murkanya ketimbang rahmatnya. Hanya karena kita pernah salah. Nah kalau gue salah, gue karuan. Raya-raya mesum, gue mesti salah. Tapi lu salah meneh ketika Anda curiga sama rahmatnya Allah. Anda skeptis terhadap rahimnya Allah. Begitu degil kamu memandang Tuhan. Seakan-akan Tuhan ini kayak polisi sing jahat, kayak jaksa sing jahat. Seakan-akan begitu. Pengiran darani duwe iku kertas kaya godhong. Jadi kena korupsi 2 miliar cara pengiran ya gaya sembok kertas. Perkara roh duwe, ora kenal napa. Jadi ketika maringi tobat ya gampang ae wong ngumpulno kertas kok tobat ra oleh. Wong tukang ngumpulno napa? Lah terus piye cara pengiran? Ya cara pengiran kertas ora ana gunane. Ora pengiran ra butuh du. Jadi menganggap aku cak goblok. Kalau iman mbek duwe kok nganti ngono. Iman ambek aku. Jadi menghukumi pangeran kok nak ngukumi manusa zaluman jauh lah. Manusa wis zalim kok. Jadi nek wong golek duit kok haram pangeran darane cak goblok.
Kertas tambah suwi dikumpul ya tambah goblok sih. Ya ngono. Jadi nak nyepuro ya gampang ya, cak goblok nak sepuro ber. Tapi kita kadang memperbesar kasus itu. Hukumnya Tuhan lho nggih boten hukum negara. Mulane nak sinten Abu Nawas paling pinter nak maksa pangeran. Dulu bimisu ada dirimal. Dosa kula niku kaya pasire sepuro. Tapi sepurane jenengan tetep luwih Nah jarene hikam sing aran hikam luwih ekstrem meneh carane supaya orang yakin rahmate pangeran. Wa ayyu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu akrabti. Wa ayyu qadaril insan kowe iku sapa lek Ruhin Mustofa iku sapa ora wong ra kanggo. Ruhin Mustofa ning alam malakute Allah, bumi iku 7. Sing ketok ning donya sakmene. Umpama disorot ning satelit Ruhin ku karek sak titik sak ngisore meneh. Wong ra kanggo. Lah wong ra kanggo musa umpama nakal ya ora ana gunane. Dadi kamane cara pangeran, ana gedung kokoh sing nuwakal iku semut. Mbok nakal kaya apa dak nganti ngrubah napa, nrimo napa? Semut. Buen nakal wis ape bedegasan ape nyewapati keramik ape nyewapati soto. Oh, cara pangeran sampah mulane jare hikam. Manusa ndak nilaine apa nganti iso menghancurkan hak ampune itu. Wa ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu afu rabbi. Justru wong sing nyangka ra iso disepuro pangeran wong sombong kaya dekne penting ae nganti iso ngadepi sepurane pangeran. Iku semut kabeh. Ya kaya semut nuwakal ning gedung sing mewah sing kokoh. Mbok nakal kaya bol macane gendeng lho kira-kira ra iso. Wong nakale semut dak nganti piye. Lah nek kowe nyangka ra iso disepuro berarti kaya kerajaane Allah iku kowe kaya gajah kaya raksasa sing iso ngrubono kerajaane Allah. Lah iku semari ra iso disepuro kowe sombong. Dadi saiki dosa mari iso disepuro mergo napa? Sombong. Nganggep dosamu iku banding wis sepurane pangeran. Seakan-akan tingkat sepurane pangeran kalah mbek dosa. Lah iku jenenge sombong. Lah iku sing mari ra napa? Disepuro. Mergo Allah iku kabeh dosa iso disepuro kecuali sombong. Mulane layat khurul jannata man fi qalbi misqalu habbatil khardalin min kibrin. Nek ana sombong ora iso. Mulane kula ulama paling happy. Kula ge sering dikandani. Umume kiai ora anteng sakina. Yo kiai bingung nek aku gak mau kiai ayam kok. Lah kok ayam dia itu pangeran apian. Iso-iso maca subhanallah sing suci Allah sing gedhe Allah sing agung Allah akbar. Sore omne Allah akbar subhanallah akbar. Lah aku manusa ana di dhuwit golek dhuwit nek lesu mangan. Manganku jos. Ngetokno kawulan. Gusti kula mangan wong kula ra jenengan dadi kula nggih mangan. Kula ngombe Gusti wong kula manusa lah jenengan ora usah ngombe wong pangeran. Akhire mangane wali lho mangan wis dadi wali. Ngombe dadi ora usah wiridan iku wis wali. Mergo mangane iku dadekno pareke pangeran ngombene dadekno parek. Mulane Abdul Qadir nafas mlepuk kan ngoten. Sampeyan delok teng manakib. Fa wa ma akaltu hatta qila li bi haqqi alika kul wa ma saribtu hatta qila li bi haqqi alika isra. Dari Abdul Qadir. Aku lurung tau mangan, nganti ngenteni pangeran duwe titah Abdul Qadir mangano. Aku ora tau ngombe kecuali pangeran duwe titah Abdul Qadir bi haqqi alika. Kowe saiki tak titahno kudu mangan, kudu ngombe. Maksudnya Abdul Qadir adalah saya ini hamba. Saya atas nama kewalian saya ingin saya tidak makan. Tapi titah kehambaan saya dipaksa oleh Tuhan supaya saya makan. Mulane mangan ini dadi wali ini. Mulane santri ini wiridan ada di wali dia ngentekno pitik jago wali. Lha iku sirine ngono iku agak paham. Lah saiki tak terangno ben ilmune wali. Pancen ilmune wali sing paham padha wali, nek ora paham. Lho kok ora ngarep paham kok sampean ora. Ngenteni diterangno mau paham diterangno wong. Iku wis ora orisinil. Paham ya? Lho kula niku paham niku ndak diterangkan orang. Memang paham sendiri. Karena saya merasakan. Jadi Abdul Qadir saya tidak pernah makan kecuali ada titah agung bihaki alaikan. Kowe tak titahno kudu mangan. Aku ora tau ngombe kecuali pangeran muni wis Abdul Qadir bihaki alaika atas nama hak saya kamu saat titahkan kudu gelem kok. Akhirnya Abdul Qadir ketika makan kami malah dadekno parkene pangeran. Karena di situ ada penghambaan yang sejak. Dan dia kesaksian yang terjadi bahwa sing ra buta mangan pangeran, sing diksia ya napa? Pangeran. Maksudnya dia mangane ya dadi wali, wiridane dadi wali. Ya tak murid itu. Dari nganti guru ora wali-wali dene mangan-mangan wis dadi wali. Nganti boke protes.
Lah cerita, lah mana hakim sing nerangno kiai ra paham pokoke entuk pitik, sing takok Muhammadiyah darani sirik ora bar. Sajane sing takok ya gelem memahami, sing nerangno paham. Lah iku sambung. Paham nggih? Sing takok gelem memahami, sing nerangno ya paham. Lah padha ora paham ongkok-ongkokan tok. Ora ono bare. Nanti anggere takoki tiang-tiang sing ngrasa memahami. Menurut Anda fenomena Abdul Qadir wong Anda yang bingung kok tanya saya. Kalau Anda orang pinter ya bingung Anda hilangkan sendiri. Sudah ngaku pinter kok bingungnya minta dihilangkan orang lain. Enggak, saya berguru ya. Kalau gitu tak terangkan. Aku mau. Jadi jelas permainan kita harus apa? Kita ini mitraan, lawan, apa istiftah, murid guru. Orang prabanding kan rugi tuh. Saya ini bingung lah ya. Anda itu orang pinter kok bingungnya minta dihilangkan orang lain. Kalau Anda pinter ya bingungnya dihilangkan sendiri. Paham? Jadi kenapa? Makanya Nabi Muhammad itu luwih hebat dibanding Nabi Isa. Nabi Isa dadi wali mergo khusuk amen wiridan. Nabi Muhammad pas mangane iso dadi wali. Bahkan Nabi Muhammad sering menunjukkan di depan sahabat dan di depan umum. Karena menunjukkan tingkat kehambaan. Jika ketika Nabi Muhammad bilang saat makan Bismillahirrahmanirrahim, memang benar-benar tertanam. Tanpa Bismillah, tanpa nama Allah, saya ini tidak bisa makan. Orang kok mau Bismillah mau rutin, orang tahu paham. Mulane mangane Nabi ra iso entek akeh dengan kedekatan Tuhan, haibahnya Tuhan, wibawanya Tuhan. Terang arah dene warak nemen-nemen. Kok ngarah nganti glegen terang arah. Wes yo kere ra mangan ngetero sego. Iku ora kere wetenge kok tau kita yo kere. Karena tidak mungkin tingkat keberhadiran Tuhan begitu kuat kemudian ngentekno sego. Itu mokal, paham ya? Itu sesuatu yang tidak bisa menyatu. Masa kehadiran Tuhan begitu kuat kemudian ngentekno apa? Lho niki tenan boten bukan. Lah wong sing ngentekno sego itu ya miskin secara perut juga miskin secara tauhid. Karena kalau bismillah itu tertanam luar biasa wibawanya. Sehingga dia kalau makan ini sekadarnya sebagai eksistensi kehambaan. Bukan mangan sing akhire molo-molo mbek gluwegan tuangan loro kerja kabeh kok kepiting. Jadi guru kula ngoten. Kowe rahat bae ora tau mangan tandu. Mau ora kepen kok kepiting. Kepiting sipite loro ra mangan nyekel. Suatu saat daging alat mau ana sendok ora ada garpu. Pusing. Paham ya? Itu sirine kenapa ana cerita pitik Syekh Abdul Qadir. Kula mboten bela Syekh Abdul Qadir mboten. Tapi sesama wali itu memahami. Paham? Ini ilmiah saja. Paham ya? Ilmiah. Memang kita mungkin ya kayak sampean semua orang sebenarnya pernah jadi wanita sekian menit sekian detik ya. Itu kan tingkat keabadiannya yang masalah ya. Karena ya kadang kumat seneng dunia, kadang kayak saya relatif stabil. Artinya ya artinya kan kalau lama tetap beda ya. Artinya kan patokannya jelas ya. Karena dia cara memahami dulu kan orisinal orang anut-anutan. Jadi tingkat kestabilannya lebih tinggi, lebih stabil. Ya kadang error tapi kadarnya 0. Ya anak 0, berapa. Itu giling-gilingan ya. Napa giling-gilingan anak menuso. Itu pernah saya ngaji di Bojonegoro itu orang-orang biasa baca manaqib itu. Akhirnya dia ngaji lagi manaqib sama saya. Gue ngafaroi manaqib sing krana pitik, tak kandhani. Jadi filosofinya gitu. Orang yang musyahadah, yaitu tadi, orang yang tahu makna la ilaha illallah, tidak ada wujud yang hak kecuali Allah. Itu tertanam betul. Berarti dia tidak bayangkan kenapa sih manusia butuh makan. Enggak terbayang kenapa manusia butuh. Karena yang terbayang dia, andai kan Allah menghendaki manusia tidak butuh makan, tentu manusia juga tidak butuh. Buktinya Allah mampu menciptakan malaikat yang tanpa makan. Jadi orang yang waras-waras kayak Syekh Abdul Qadir itu janggal. Kenapa sih manusia butuh makan segala? Mbok saya dikayakan malaikat saja ya Allah membaca tasbih terus tanpa butuh makan. Toh Anda mampu nyatanya bisa bikin malaikat yang tanpa makan. Terus Syekh Abdul Qadir dipaksa oleh kita agung dihaki alikaku gak Abdul Qadir kowe tak gawe manusa ya kudu doyan lah mangane Syekh Abdul Qadir sebatas itu. Fa wa ma akal tu hatta qila li bihaqi alaikul wa ma syarib tu hatta qila li bihaqi alaika isyraf. Terus wa aman tu kaminar roda.
Kalau orang sudah begitu pasti terselamatkan dari kehinaan. Paham ya? Akhirnya Abdul Qadir terus layak mendapat kita wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa tusna ala aini. Berarti unsur yang dia dilakukan murni mahabbah, murni kecintaannya pada Tuhan. Nah, gue kan kena hijab. Jadi cara gue wong lesu kudu mangan. Bagaimana bisa war tanpa mangan? Jadi yang kamu berarti ilmu kamu kan seputar perut yang ada di kamu. Petualangan ilmiahmu saawakmu tok yaiku wetengem nara bukai mangan lesu. Sementara petualangan Abdul Qadir perbandingan malaikat. Ya Allah, engkau mampu bikin malaikat yang tanpa makan. Kenapa tidak mampu bikin saya yang tanpa makan? Anda kan mampu juga, engkau kan mampu juga. Berarti Abdul Qadir tidak pernah bisa didikte oleh weteng sing dialami dekne saiki. Lan aku kan bendina didikte. Mulane angel dadi wali masuk wiridan terus. Karena wiridan berkesan pikirane ya mangan. Betapa bodohnya kita. Wong awak kita sing rentak begini kok bisa mendikte kita. Mestinya kita tidak perlu dikte. Misalnya kula setiap saat masih makan. Tapi aku tetap ngerti, nak pangeran mampu gaya malaikat. Jika aku ngerti, Gusti kula nu menungso. Tapi sajane jenengan mampu bikin saya nggak usah makan. Buktinya malaikat bisa tanpa makan. Jika kalau saya makan itu tidak sampai mendewakan, nak perut nggak makan nggak waras. Itu akan saya bodoh. Saya alhamdulillah tidak termasuk ulama yang bodoh begitu. Kula syukur. Paham ya? Roken itu saja ada penyakit ngono, tapi kok mari ini. Kudu di paham nggih. Itu kebodohan lu kowe jari wong pinter kok iso didikte wae. Harusnya didikte oleh alam malakut. Ya Allah, engkau mampu bikin malaikat tanpa makan hidup. Berarti harusnya engkau juga mampu bikin saya tanpa makan hidup. Cuma terus kemudian ada titah agung bihaqi alika kopiye kayak menuso kudu doyan mangan. Tapi kan atas nama titahnya, bukan atas nama keterbatasan ilmu kita. Paham? Ini kan beda sekali. Antara ilmu yang faktor hijab dengan ilmu karena titah agung kan beda. Lah ilmu sing saiki kena hijab, mulane mareni, ngaji kula mareni, ilmu gento-gento mareni. Lah nek teori nak ramangan lesu ra kudu ulama sing ro lonte yo ro, bajingan yo ro, direwangi garang mergo kuwatir lesu kok. Lah nek kowe ilmu ngono padha mbek bajingan padha mbek naonte. Nek kowe wong alim, kowe wong saleh, wong sing maca subhanallah wallahu akbar kudu yakin kabeh kersane pangeran. Mulane kula ora bangga ndek ilmu weteng nak lesu nak dipangani warung, ora bangga ngger wong yo ro. Pedes lah yo ro, nak lesu kudu mangan. Mulane dari Imam Ghazali, wong kok ora marifat iku laisa farqu bainahum wa bainal bahaim. Mergo yo cara berpikir koyo kewan nak lesu mangan. Lha iku pedes yo ngono padha cara berpikir. Kalau cara berpikir Abdul Qadir Imam Ghazali, Allah engkau mampu bikin malaikat tanpa makan bisa. Mbok ya mampu bikin saya kayak begitu. Enggak bisa kamu manusia tetap makan. Ya enggak apa-apa kalau itu kehendakmu. Tapi kan tetap karena kehendakmu bukan karena keterbatasan ilmu kita. Paham? Sama nak wari carane dadi wong sing ya wali kok jalur ilmu. Kalau menyerah kuat jalur wiridan gak. Ya ora kuat ya ora bakat. Dadi kumpul. Kalau ini sewanteng dia itu ban sing pernah keluarga betul. Jadi bapak pulau Baile Lukman itu sini Mbak Dinyati, si anak sini Mbak Mukhid. Ya ini pulau ini untuk sanad ingin lebih dijajai. Mbak Mukhid itu alim-alimnya ke Sedan. Dari Sedan itu Mekah. Itu nak diundang tahlilan, la ilaha illallah pisan terus mulai. Ngomong ada nih karpe gremeng, tapi wong alim nggak ada dibantah. Nah sekarang akhir-akhir ini saya sering dapat ijazah dari Mbah Mun, dari guru-guru saya juga hanya tentang la ilaha illallah tok papat. Ternyata anak kakean itu ngenyak pangeran. Si tok itu karo bendel sing 99 menang napa? Mergo pangeran tetep ora trimo, kalah ora trimo. Tapi ya sampean dibengkol wong akeh. Kalau ingin niku kisah nyata. Ini niku seminggu yang lalu napa 2 minggu. Wonten tangga adoh mati. Kula niku jarene di makamna jam 09.00. Kula kan tepat waktu jam 09.00. Ternyata wong wis do nyolati. Wong ngenteni kula orang teko. Sudah ada kiai yang nyolati. Kula teko dari anak-anake. Gus jenengan nyolati malih. Lah kenapa? Kersane keluarga malam diumumno. Salat yang kedua di Imam Gus Pak tamu. Memsene tak wis cangkem. Ora usah. Kersane barokah. Mari ra barokah ngene kiai diatur ulama diatur. Larene ya. Nggih boten saged napa-napa lagi. Ben apen barokah ya nurut kiai aja ngatur apa? Dari kiai liya. Nek sing ngomong jenengan yo kok ora tersinggung. Bene iri, mergo dadi kiai nurut masyarakat iri. Sono kiai ra nurut tetep dihormati iri.
Sakjane kula mboten preman mboten, terus nakal kok. Kula niku yakin pangeran disebut pisan wis mandi. Wong-wong ae sing gak tau yakin nak pisan. Ya wong aku wis anu yakin mbek pangeran padha wong sing latihan yakin. Ya ora level to pancen. Sama tak cerita mal. Ini kisah lucu-lucu orang-orang sufi itu. Yang bikin apa itu? Sing Quran cilik sambel loh. Sambel itu kalau mitosnya di Jawa yang paling asli itu kan 7. Itu di antara wali yang bikin itu wali daerah saya. Jadi Tengkarang Atem, Tengsedan wonten wali namanya Basarji. Dulu itu terkenal yang bikin apa? Sambel. Pulau termasuk orang yang pernah punya sambel. Tapi tak kasihkan orang karena saya tidak percaya gitu. Mengaku Basarji sini kira-kira konco kok malah belum menggawe apa? Produknya. Dari raga wong sing cek iman ben apa? Gus dari penting kok bagian aku, wes makomku terang. Nah itu walhasil Batar ini di tradisi aneh. Kalau orang hormat kiai, nak apa nahlil bapaknya kan nganti nyembelih wedhus, nyembelih kebo. Walhasil orang suka nyembelih sapi, sangking kepinginnya dihadiri Batar ini. Ternyata karena kiai kan tahlilan kan sing order akeh, sing order apa? Hasil Batar ini rawuh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun nggih kula badhe mampir teng mriku. Sing di omah gerem. Ngentekno sapi entek apa to. Jadi iki cerita. Moto sing arepine krungu. Ben ora ilmune wali padha. Niki cerita to. Nah ilmune wali ku padha. Tidaknya pas padha warase ku padha. Nah pas error ya empuh kadang error. Kisar ini gak terima. Ya saiki kon nyembelih sapi meneh. Juga jajan-jajan kon ge meneh. Aku tak teko tak tahlilan misu. Tapi dites sik. Wah, suwapi. Ayo ketokno wit klopo. Kiai kan kadang kudu jajan. Wit klopo kan ketok. Suwapi kon nimbang ning sitoke. Wis tuancang ning kono, timbang. Sing sitok kosong. Dicekel Kiai Sarbini bis langsung jumpa. Wah, bis kok kalah. Dadi niki wit klopo. Niki dikai sapi kan jumpat ngeten. Kita sini nyekel itu, bis ini pun jumpatnya. Lah yang bis tak, dia nak cekap ya cekap. Niku padha mek cerita hadis iki. Mergo nek bandingane pangeran niku ora ngarah ana sing bandingi. Mbok 90 ben. Terus bandingane mek sing duwe kok. Bandingane mek sing pangeran tetep mau dibanding-bandingno tetep mau la cari kalah. Ada yang setara dengan tuh. Termasuk kesalahan kita juga tidak setara dengan tuh. Amal kita juga tidak setara dengan tuh. Paham ya? Mulane la haula wala quwata illa billah. Kalaupun kita tersingkir dari maksiat juga karena kekuatan Tuhan. Kalaupun kita punya kemampuan doa juga karena kekuatan Tuhan. Makanya la haula wala quwata illa billah kata Nabi kanzun min kunuzil arsy. Termasuk gudangnya aras. Karena kalau kita meyakini la haula kita akan pas di bawah aras. Karena sudah tidak menyaksikan kekuatan kita, tidak menyaksikan ikhtiar kita. Yang kita saksikan adalah kekuatan yang maha agung dzul arsil majid. Sehingga disebut la haula wala quwata kanzun min kunuzil. Tapi kita ini kan sok soleh. Amal sing akeh menuju swarga. Iki amal sing dadekno kowe parek swarga. Ya itu tidak apa-apa kalau orang syariat ngomong gitu. Tapi kalau sampai melok, ya pokoknya orang ngomong ngono ya melok, orang marami. Nah, kula nggih serak tertarik. Tapi sampean ora sanut. Tapi dari ngaji ini sampean tahu tadi ya. Jadi la ilaha illallah itu tidak ada wujud yang hakikat kecuali Allah itu sendiri. Karena wujud yang sekarang sedang wujud kayak bumi, imkanul adam bisa dilenyapkan. Yang sekarang sedang adam juga bisa imkanil wujud. Sehingga kedua-duanya sama-sama tidak permanen. Lah yang wajibil wujud yang permanen hanya Allah Subhanahu wa taala. Mun al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hanan al-mannan. Ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal annari tanahnu wa dzurriyyatuna wa man ahabbana wa salamika fina ya Allah wa rasulaka Muhammad rasulah yatlu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim Allahumma ya Allah bi haqqi rahmatika wa sa'ati fadlika wa bi haqqi subhika ya Allah ij'alna ya Allah ma'a dalam midatina wa jama'atina wa ma'afina mimman sabbahaka ya Allah
Muhammadaka wa kafara. Hatta nakuna ya Allah musabbihina lak mukabbirina lak hamidina wa hatta nahya wa namuta wa la nara illa zatakal aliyah wa illa iradataka tamma fa nahnu nashhaduka bi annaka la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak lakal mulku ya Allah lakal hamdu ya Allah hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da lakal hamdu ya Allah la nuksi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsika ya Allah lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa 'azimi sultanik ilahana ya Allah nahnu mustaquna ilaika musabbihuna laka hamiduna ilaika ya rafi'una sajid fasubba 'alaina ya min minanika tamah ya Allah min rahmatika annal qaka wa nahnu musabbihuna lak wa nahya wa nahnu musabbihuna lak ya Allah innaka ya qulta wa qaulukal haq ala lisani rasulika Muhammad wa khalilika Ibrahim inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rasulullah Muhammad wa ala alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin